أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي لا تدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العلي الغفور. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي جعله للمرسلين ختاما وللأنبياء إماما. صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا وقيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Ya ibadallah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Teriring selawat serta salam senantiasa tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatib berwasiat untuk khatib sendiri dan jamaah sekalian agar meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadallah, sebentar lagi kita akan masuk pada hari raya Idul Kurban. Yang jelas bahwasanya saat ini banyak orang beranggapan bahwasanya Idul Kurban hanyalah sebuah rutinitas ritual. Dan bila kita garis bawahi definisi daripada Idul Kurban adalah momentum bagaimana pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kembali kepada hukum dasarnya bahwa menyelenggarakan kurban merupakan sunnah muakkadah. Sunnah yang boleh dikatakan hampir mendekati kepada wajib. Bahkan dalam kitab Busrul Karim juz yang kedua halaman 123 dijelaskan, hiya sunnatun muakkadatu wa la tajibu illa bin nazri wa huwa bi qawlihi hadhihi al-udhiyah aw ja'altuhu udhiyatan wa la najzi'u illa ibilu wal baqar wal ghanam. Pelaksanaan Idul Kurban atau menyelenggarakan kurban merupakan sunnah muakkadah wala tajibu illa bin nazri, dan tidak akan menjadi wajib kecuali dengan nazar. Bahkan kemudian banyak berkembang masyarakat kita melakukan Idul Kurban yang kemudian ia serahkan semuanya pahalanya dan kemudian dia niatkan untuk orang-orang yang telah berpulang ke rahmatullah di keluarga mereka. Keterangan ini jelas ulama-ulama kita menggariskan dalam kitab Khasyatul Khaliyubi juz yang keempat halaman 225 dijelaskan wala tadhiyata 'anil ghairi hayyin bi ghairi iznihi wa bi iznihi taqaddama wala am mayyitin in lam yusi biha wa bi isa'ihi taqaulaha. Dan tidak ada kurban untuk orang lain yang masih hidup tanpa izinnya, dan tidak ada juga kurban untuk orang-orang yang dia telah berpulang ke rahmatullah kecuali dia telah berwasiat untuk dikurbankan ketika masih hidupnya. Ya ibadallah, lepas dari itu seakan-akan saat ini kurban itu merupakan kepentingan fakir miskin. Seakan-akan orang-orang susah, orang-orang miskin, yatim berharap agar senantiasa tahun ini tatkala Idul Adha ia bisa menikmati daging kurban. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Fakir, miskin, yatim dan du'afa tidak ada kepentingan untuk kurban. Bahkan kalau kita kembali kepada hadis Nabi, yang punya kepentingan untuk Idul Kurban adalah orang-orang kaya atau orang-orang yang mampu, karena ancaman yang Nabi betul-betul tandaskan, man kana lahu sa'atun falam yudakhi falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Kalau dia punya kemampuan hari itu untuk melakukan kurban, kemudian dia tidak menyelenggarakan kurban, maka kata Nabi tinggal dia pilih apakah dia mau mati dalam keadaan Nasrani
atau dia mau mati dalam keadaan Yahudi. Oleh karenanya jelas fakir miskin tidak berkepentingan untuk kurban. Dia tidak punya kepentingan, bahkan orang-orang kaya dan mampu itulah yang punya kepentingan untuk kurban. Lagi orang mengatakan relatif, dikatakan mampu dan tidak mampu. Bahkan kalau kita kembali ke zaman Rasulullah, subhanallah, itu digarisbawahi tanda orang-orang yang mampu sederhana. Bahkan kalau kita lihat potret masyarakat sekarang, dia mampu tapi kemudian mengaku tidak mampu. Apalagi kalau kita kembali kepada pemahaman konsep ulama-ulama mazhab. Bahkan Imam Hambal, beliau mengatakan boleh berhutang saat itu. Boleh berhutang saat itu. Tatkala masuk Idul Kurban boleh berhutang untuk membeli seekor kambing. Kalau seumpama ia punya harapan mungkin pada 1 minggu ke depan ia akan mendapatkan rezeki, entah gajinya, entah dan segala macamnya. Kalau itu ada betul-betul harapannya, maka boleh dia berhutang untuk menyelenggarakan kurban. Imam Maliki mengatakan mampu membeli kurban tidak menelantarkan kewajibannya. Artinya dikatakan dia mampu hari itu, tatkala tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah, ia mampu membeli hewan kurban dan kemudian tidak menelantarkan kewajiban kepada keluarganya. Itulah yang dikatakan mampu. Imam Syafi'i juga demikian. Tatkala pada Idul Kurban, Idul Adha dikatakan pada hari raya tasyrik dia mampu, maka itulah yang dikatakan mampunya, kewajiban buatnya untuk menyelenggarakan kurban. Sampai sejauh mana kita gariskan kalau saat ini dikatakan kita tidak mampu? Orang-orang yang teriak tidak mampu padahal di rumahnya kita lihat terparkir NMAX 3. Kendaraan sudah juga banyak jumlahnya. Ya ibadallah, sembeli NMAX kita dengan seekor kambing, sembeli Avanza kita dengan seekor kerbau. Atau kalau tidak, maka khitab hadis dari Nabi kita, man kana lahu sa'atun falam yudhi falyamut insya yahudiyan wa insya nasraniyan. Ya ibadallah, lagi-lagi kurban fakir miskin tidak berkepentingan untuk Idul Kurban. Oleh karenanya kita yang mampu, mari bersama-sama kita ikhlaskan apa yang ada pada diri kita, nyata kemampuan kita, bersegera untuk menyelenggarakan sunnah yang betul-betul dari Nabi kita Ibrahim alaihissalam yang dilanjutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang ikhlas, orang-orang yang sabar dan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan nilai korban kita masuk pada sedekah dan merupakan inilah jawaban daripada pandemi Covid-19 yang kita hadapi. Mudah-mudahan ini menjadi obat agar apapun yang kita niatkan dengan nilai sedekah, dawa mardakum bis sedekah, obati sakit kamu dengan sedekah. Mudah-mudahan dengan berlomba-lomba kita menyelenggarakan kurban, pandemi Covid-19 dimusnahkan dari negeri kita tercinta. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'anni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirul azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan wa katsiran wa kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر، ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر من يومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وهزر، واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه خير أهل الدارين، خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق، ولزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين، ولد أمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، ولستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين، وعلى سبتيه الشريفين سيد شباب أهل الدارين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أميه الفاضلين على الناس سيدنا حمزة وسيدنا العباس، وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ويهديكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا